Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan asilin at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada May Rose Ramos, Jasmine Rivera, G. Chelev Guzman, Gladys Domingo, Criselda Jennifer Balaki. Makablaawan pa ti Velasquez family from Imelda Velasquez, Cacho Mekin Calpito Andrada, Morales family kasama ni Priscilla Cacho ti USA from Erwin Cacho, Cariaga family especially ni mother ko from J-Lone. Shout out kada Gemma Frutas, Clarissa Milan, Japan Jessica Fernandez, Cherry C, kastamat the G, Ruby May Parilla, William Bolosan Sr., Virginia Codamon kan Ana Jean Gaho. Anak ko apok kan lakay ko ani Ador Manangan from Carolina Villanueva Manangan. Makablaawan, amin ang nagagat a farmers tilamot bakal kan amin adumdumngag from Samuel Paxi. Mr. Jimuel Maravilla dito'y San Antonio North, Bambang, Nueva Vizcaya from Ruth Ganda. Shout out kada Clifford Wacklin, Jean Show, Marilyn Ramos, Hilburn kan Imelda Cabang.
Raisa Kumilang ti Hong Kong, Jonah Delphine, Rowena Malilin ti Saudi, Mary Joy Ledda ti Taiwan, kastamat ni Reynaldo Libunaw ti Santa Luciana, Kawayan Isabela from Mayan Libunaw. Nana Deli kan Tatay Romy Tomines family ti Gattaran Cagayan kan Pangasinan. Aljon Miguel Madriaga kan Jean Rose Mabansag from Magilin Tomines. Shout out kada Janice Innod, June Saldivar, Macpinay, Aurea Sindayan kan Bevs Dinong. Maestro William Basingan Jr. ti Dumayco Peñaruba Abra from Romel Miliare. Apong Carmelita Rico kan Ambong Rico ti Mayantok Tarlac from Jocelyn Castro. Guzman kan Lucas family ti Kawayan City Isabela from Erica Guzman. Shout out kada Saldi Consuelo, Mel Ildefonso, Mercedes Salazar, Mads Factor, Cristina Abuan. Tungpalan Rempilyo kan Guting family, especially ni Nanay Elizabeth kan Tatay Freddy Tungpalan ti Barangay San Rodrigo from Catherine Tungpalan. Villanueva Bembo Castro kan De La Cruz family kan rest in peace Auntie Violeta Pataray from Joy Villanueva ti Amman Jordan. Shout out kada Lenny Saludares, Primitiva Gumangan, Jillian Lucas, Violeta Tabin, Jaylin, Ana Negrillo, kastamot ni Arjon Macanas, Demi Felix, Pangs, Juliet Sugitan, Ann Camadol, Cory Regosante kan Jeremy Garcia. Makablaawan pa da Kevin Uriel, Elena Antonio, Harold, Homer Alamo, Juvilin Kimayong, Leonora Bautista, Rosalyn Angway, Flori Castañeda kan Josephine Jose. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Celine. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga aldaw. Kastamat tandag iti dumdumngag iti Ferds Caballero YouTube channel. Dua kami lang nga agkabsat ka ni Manong Pepe. Sigod anasaliwanwan ti biyag mi, idi si bibiyag pay dagiti dadakkel mi. Ngamga po iti saan aninamnama apasamak, naungaw ti amin a kinabaknang mi. Iso nga idinaadaan kami iti bukod mi a pamilya, nakakaammo kami anang pasayaat iti panagbiag mi. Spoiled ti kabsat ko, idibaknang kami pailaan. Iso siguro nga aging ga idinagpamilyan, kat pagarupen na analakalaang ti biag. Iso nga addaken awan trabaho na, awan anyaman kenkwana. Pudno abalon ni Manong Pepe, ngamsakbay apimusay gapo iti sakit day diipag ko, napagturpos da pa'y ti kakaisura ka anakak, nga isulaitan ti kadkadwa ni Manong ko nga agbibiyag. Sapay la kumata mapili mo ta maidrama ti pakasaritaan mi Manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Agtrabaho kan anak ka. Wen tatang, masapak itata do ti aramidon mi. Apay aya? Kuha nga men, anay. At ang amin papanan mi kan ni Rodaing. Iso nga agpakada ak kumakan ka. Papanan nyo tatang. Agpabunyag di anak ni Tasentet, imbitado kami. Ama no agbartek kayo manan tatang. Amo yung matadyak kaya at amabarbartek kayo. Ay saan, anak ko? Amo ko na kontrolan ti bagay no arak ti pagsasaritaan. Iso adi ka agdanag. Kain kababain mat ngamin no saan kami amapan. Ada ka di kwartayo tatang? Awan nga road, anak ko. Mabitla nga ron, taykan kayo. Narigat yagpaspasyar nga awan kwartana. Agyaman ak nga road, ani. Isaan kami nga agbayag ijay, di ka agdanag. At akton dito'y balay, inton sumangpot ka. Namnamaak day ta, tatang.
mapanam ka bagay. Mapanak ko maidya balayo tayo nakbuludon di pagkartibyo iti ruot. At napag nami kan ni Rudeng kabagis. At iti balay ni Ane, saan pa anak kapanaw? Kunak man no, awan trabaho na ita, ta Sabado. Madamot gayam. At nangaraw ta nag-day off ngamin iti Martes. Ay, kasta aya. Sa di naman ang tipagnayo nga agbabarkada. Ang mga no, malabos mo man ang uminaw. Ay, di ka lang maum-uma at ila papapanam. Apay, di ka mauma, iti kasta nga arabid mo iti inaldaw. Ay, sus, nagsaya to pa silin. Narigrigat na dala nga dyan balay ta, mariknak nga agkapsutak nukwa. Narigrigat na itar aramidem apo manasyar nga inaldaw. Di ka kat mapan makitang dan, tay supay ang maitulong mo kani Ane nga anak mo. Ay, kung mapanak tulat ta, awan mo problema tamayat matitrabaho ni Ane nga anak ka. Apay, saan ka amabaen ani Ane timang bibiyagkan ka? Napiksa ka pa'y kabagays. Kabailang pa'y tagtrabaho. Sana day talag paspasyar tar aramidam. Ay nasilin, bigbigat pala ang sirsermunan nakmanan amanong mo. Malakit din, mapan kan ije balay tapno madanon mo pa'y tika anakam. Ane, umayak man kaanakan. Ni, da kayo matgayam ante. Sumrot kayo pa ya. Ay, saadan kaanakan. Umay ko labulodon di pagkartibyo iti ruot. Tagdalusak man iti paraangan may. Ay, kato na ante. Nasabat yung ka din ni tatang? Nasabat ko nga raw. Tanda ka naman pagnada iti barkada na. Apay nga min aya apal palubusam di amam, imbis ko mga agbirok iti pakitang dadan na. Bayan nyo nanti, no iso ti pagragsakan na, narigat mo tapawilan. Ay kat magbagaam nga min laklakayanan, gam talaga saan ang nagbalew. Pagarupunan sa nabak ng paylaang nga aking gaita. Anti, obligaam nga min nga agtrabaho. Saan aday tala makibarbarkada ti aramiden na. Pampanoy nuyam tumat, iso adi nakapaitulungan amang guide. Agtrabaho mo't sagpaminsan, ante. Wan nga maad-adaw ti panagbalyudong na. Ay, bigbigat man ang anasirmunak. Bayan yun, ante. Iso pa'y apaka-istresan nyo. Diyak to pa'y kaskason. Ay, mabit lang nga ron, ante. Tayo nakalaan niya bulbuludon nyo. Guys, lumabasak pa eh. Day, itaban pa yan na sapa kayo ang nag-awid. Ay kun, saan kan sa nabartok kita, manong? Imbagak ngamin ka ni Ani akanak kam nga dakton ije balay sakbaya sumangpay. Pero banglaang, ta sigurado ang nabannog di anak mo ang naggapo iti trabaho na. Alangan mo't nga isupay ti agluto iti pangrabyan yaw. Sakto na kabagay, stop no mga tulatan ni Ani inton sumangpayt. Nagrigat to mati masapa amabalaw. Saan narigat no amom ter aramidem? Ay, kailala nga raw ta na sapa apim mo sa iniipag. Sapay nakasingsingpot kung nakagagagat. Nga ron akabagis, isa makaikawa nga awanan. Naginanamot tan tamay saka mo't asakit ti ulo na ini si bibiyang pay. Ay, niya kamutan kabagis. Ipalagip mo malan. Good boy itan to'y kabagis mo. Iso adi mo kuman edukay, tinapalabas.
ti kababalin ni manong ko a Pepe, manang Emmy. Ngam arig na asyak ti inauna no kasjay abagbagaak. Saan apulos a nagbaliw, takasjay nan manipod idi barupay laeng. Agila ko pa'y idi ti gamit no awan busbusen na a makibarkada. Nagbaliw laeng idi nangasawan, ngam di na pulos na ikat ti barkada, nang runa ti kinasadot na nga agtrabaho. Naimbaglaangan tada na saya at atrabaho ti anak na ani-ani, iso adi na obligaan nga agtrabaho ti amana. Banag ababalawak matunay iti kaanakak. Kunana napatag unay ti amana kenkwana, iso adi na ikaskaso ti kasjay nga aramid na. Ngam di na ammo ababaan iti kasta nga aramid na, ket kun konsintiran nan ti madi nga aramid ti amana. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ti kabsat ko, manang Emmy. Lain ka ba guys? Alam na ito na dumaama si datap no saan kang nagluto pa eh. Nay, apay, nagapod na kita amakan ka ba guys? Nagadumot tan. Napanak nga mintimolo nga nagparti iti babaw iti kabang ibang abaryaw. Tangdan ko mutan na dagiti impayawid da makmakan. Iso nga alam dagiti daduma ta saan ni mutla nga maibos ka ni anay. Ay, agi amanak nga rod amanong. Siguro, nagaduti makan ijay naggapwam. Ay, permi si mang patay anak da naggapo iti abroad. Kani may si marabaw dagiti kakabagyan da. Isoan nagaduti na partay. Babaw, ikas kadakalday. Talaga saan ka maikapis no maipapan iti kakasta abanag, manong? Talaga popular ka no maipapan iti kakasta abanag? Ay, kuwan ka ba guys? Manipod si Paud, amuda kung dito yung lugar tayo, analaing ang makisama. Wen, isaasaan mo ang maidyan ti barkada. Ala, tiyag mo nga ron dito yan, tap na makaawid ka mutan, kat makainanaka. Ang bukod, aparbangon pa'y itay limarga ka. Nagimasan dagiti insang putyo ang makantatang? Nakita timpasango da kadagiti bisita itinapan ko timulungan na nagpartay. Balikbayan ko naman, anay. Kastagayam. Tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya tayo ta anak? Ada ngamin ibagbaga dagiti kaopisinaak, mabalin ka no apag-investan iti kwarta. Katdakkel ka no ti interes na. Tatang, umapapalak nga rod ka dagiti katrabahwak no kasday nga agala da iti interes dagiti kwartada. Nagbiit nga agsubli ti kapital da, tatang. Nene, mayat sa ngagpaiso day ta, anak ka. Ngam kasapulan ti dakkel agatad, tapno dakdakkel mo ti interes a maala tayo. Kat sigurado, manula abulan, naala tayon ti kapital tayo. Ang pangalaan ta ngay iti dakkel a kantidad, anay. Malaksit ano ada urnong mo adakkel agatad? Ada urnong ko ngam sangsang kabasit mo, tatang. May mayat ko man umanayunan. Kahit anangay nga raramidan ta anak ka. Apay no, isalda tayo pa'y laang to'y balay konsular, tatang. Anya? Ang kasanon ngayon no saan ta amadundawn? Di pa'y katawanan ti balay ta? Makabayad ta adagos, tatang. Tati interest ti korta nga yinvesta, iso ti urnungan ta nga ibayad. Anya, umanugot kayo kadi iti napanunot ko? Alakawanan anak ka. Ta ko na mo ta madundun ta adagaos. Tatang, madundun ta adagos. Agtalek kayo kanya. Ada ka di amamuyo ang mabalin a pagisaldaan, tatang?
Panasik akasarita jay balikbayan ang nagpapaskan idi napalabas alawas. Barang nukayat na. Sige man nga ron, tatang. Kas itinakon-akon, di kay agdanag. Madundun tayong matlaadagos. Anya dyan adamag ko nga isalsaldayo kanuot to'y balay kan solaryo manang. Wan ka ba guys? Hanggang sigurado nga pagbitla may salda da itaw Dundunan mi matlada agaws. Apay, ano nyo nga minti kwarta. Apay nga isaldayo ti pagigyanan nyaw. At nangamin pang yinbesan dya ka anakam kadakkel kano ti interes ti kwarta ama isarek ejay. Sigurado kayo kadi iti day tamanang. Amuyo mo't nga ado ti scammer ita apanawan. Ay naselain saan nga scam da ejay. Nagadun tupay kadagiti katrabahuan ni Ani ti nag-invest. Kita malaladan ti interes ti kwartada. Ay, sigurado nyo laang day ta sir-sir kanyaw kabagis. Uwan ka di kabagis. Danag mun ay. Katiti saan nga agbayag bumaknang kaming tumanan. Barok, anya nga iti makunam iti ibagbagakken ka. Sige nga ron, tata. Saldak ti solar kan balayo, ngam masapol nga agpinirma tayo. Kan mailanad motan, no kaano arumba nga dundunan nyo ti solar kan balayo asaldak. Ay na, agyamang nakbarok. Awan, sige, agpirmaak. Total saan mo't nga agbayag. Sublin min tumot lang adagos ti solar kan balay mga isalsaldak. Sigurado nyo lang, tata, ha? Narigat ti mangted akanayon iti pawayway. Amoy mo tapag nagnegosyok ti kwartami. Ngam kaputama mo kayo, iso nga umanugotak. Ay na, agyaman akmanen, barok. Itad kunton iti anak ko ti pakaisaldaan ti solar kan balay may. Tanda na patag apangaramatan na iti kwarta. Sana bale, takas iti nakunak. Dundunan minto matla adagos ti salsalda. Naisalda nga rod ti kabagis ko ti solar kan balayda, gapo iti kunada nga investment manang Emmy. Adda saritaan da iti nagsalda no kaano arumbang adundunan da ti sanikwa nga insaldada. Ididamo, mayat pa'y matikun ko na da a payout, tatalaga adakkel ti interest ti kwartada. Piso anapunas meten ti imunan a panagdandanag ko. Sumagmamanumot abulan akas di ti sitwasyon, kat sang kaibagak kadakwada, arumbang a maurnong ti mape-pay out da, tapno madundundan ti nakasalda a solar kan balayda. Wen met awen ni manong ko a pepe, ngem sabali met ti inaramid da, gaputa imbes ko maadundunan dan ti nakasalda a solar da kan balay, nagpanayon da payket di iti nangisaldaan da, kat ultimo dagiti na i-pay out dan nga interest ti kwartada, inayon da nga in-invest manang Emmy. O panama anak ka,
payout ita tatang. Ah. Mapan ko manan alaan di dakkel nga interest ti kwartata. Tapno makabayad tan iti nagsalda ti solar ken balay tayo. Ay, gaya man niya. Ay, kinasayat nga rodaan Ay na, maayatan laki di dyan nakaisaldan ti solar ken balay ta no maisublin ti kwartana. Kat mangibati aklat ta, tapno adalat ta maalat nga interest na. Una, takukwatan tumot amin ng ti mabate. Saan kit dain? Awan to nga amin ng ti pampanunutan ta nga utang ta. Wana tatang, nagbiit ti bumaknang no kastoy laan. Sigurado day taan mapan ka nga rudan tapno maalamon ti kwarta. Sige nga ron tatang, inakon. Sige anak ka, aganad ka. Nagbit kamutan iti napanam, anay. Tatang, nagado ti tao iti batog ti pwesto mapan mi pangalaan iti payout mi. Kahit ano kayo nga ron anay kan iti interes Awan nga ron tinaalam tatang. Anya? Apay nga Kasano kat nakasaramot tan di pwesto da. Nakasara? Wan tatang, isa mariribukan kami. Sapay awan mo ti makaibaga no apay ang nakasarada. Nag-report dagiti daduma iti pulis. Isa amadama ti panagim-imbestigar da. Apay ngay akas jay mo tan anak ka. Madanaga nagtatang. Sabali ti sumsumrok iti panunot ko. Amang ano intaraydan dagiti kwartami. Anya? Ay, por Diyos, kasano nga raw dan ti pan nakaisalda ti solar ken balay ta? Dayta ti dakkel aparikot. Nupod no ti atap ko, tatang. Ay sus, di pa'y kat maembargon ti balay ta, anak. Ay sa dino kayo nga ti pagnaadan ta no kasta ti mapasama ka na Analaangan nga ti pagpanagan ta. Kasano nga rudan tinaisalda asular kan balayaw? No scammer mo't gayam dyan ang ibautan nyo iti kwartayaw, manong. Ay, nakasarita kaunti ng isaldaan may kabagis. Inikan na kami manan iti pawayway nga maudi ka naon. No saan kami lata makabayad? Nayunan nantula ka naon ti pan nakaisalda ti solar kan balay may kat kukwanan taon. Himbagak mat ngaminin kan kay di mahanong Pepe. Ipaunayon dagiti naurnong nyo, tapno maksayan tinabulod nyo. Gumsabali mo tinaramid nyo. Agasam ta imbis akisayan nyo tinautang nyo. Saan? Tamalaksid nagpanayon kayo. Ultimo dagiti imunan na i-pay out nyo kat inyinvest nyo manan. Ading kao. Kano apay ngamin aya, nga impalubos mo ama isalda ti balay ken solaryo. Amumot aday jay laangan tinabat-bati asa ni kwayaw. Amumot asa anak ama kapagkadkad ijay ka anakam. Wen ta iso ti pangdamnamaam. Maitad na amin akayat mo. Ay. Panoynuyan na amin nga aramid mo. Iso adi mo mabalin apagkadkadan. Kabagays. Daytan, di kanayon ko nga ibagakan ka idimanong. Agtrabaho ka, total ka ba alampay met? Saan ka amang namnamalatan ka ni Ane, kinunkunakken ka? Ngam dinak mat ngamin impangag, anya ngay ita. No maimbargo ti balay kan solaryaw, awan pa basulem, taim manugot ka kat ngarod iti inaramid di anak mo. Wan ngarod ka ba guys? Awan maaramid akong ata damot diran. Anya nga iti ko na ni Ane. Awan aging kaita may-mayong pailang tunggal malagip na tinapasamak. Anya nga nga raw.
Sangwan minto ati amin. Ta sigurado asaan min amabayadan ti pan nakaisalda ti solar kan balay may. Tanang namnama kami mo't nga ron iti dakkel nga interes amaalami kuma. Awan mo't ti sabali a pangalaan may. Sakto pa'y asaan nga akin balay, kat nasakit pa'y tinakam ko amapukaw day tabalayyaw. Da kayon tulakit din. Ay. Agserbay apagpanunutan nyo day tanga agama. Amin abanag akay at mo amagunod, masapol apagrigatam. Nalaka amapukaw amin nga adaken ka, no naggapuday ta iti saan anasaya at awagas. Pasensya kayong tatang. Talagang awanan ti mapanunot ko a solusyon. No saan aga po kanyak? Saan ko mamapukaw ti balay kan solar tayo? Ay, awan maramidan tanak ko. Nagayatan ta nga agpadpada na itaw. Iso adi mo nga ron pabasulan ti bagay. Nagsarita kami iti nang isaldaan ta iti solar kan balay. Kaya talaga asaanan amang tad iti sabali apawayway. Kanimpudnok matan kan kuana at talaga nga awan pagbayad ta. Isa na pagnumuan may anayunan na langan ti gatad ti pan nakaisalda ti solar kan balay ta. Kanikan na takano iti 2 bulan nga agnaid pay lang ditaw. Kabayatan na agsapsapul ta ito umakaran ta. No hindi ko pa naparwar kun ti kapital ta. Diyan ako ma-interest in batik. Awan ko mati problema ta itatatang. Ngamga po iti ayat ko amanayunan pa iti kwartata. Isa pati interest kat inayon ko nga inayon. Awan lakot nga rodon tinaganab ta. Mga barwanan ta anak ko. Ikagumaan ta alipatan tinapasamak. Ituloy mo nga ipamaysat ang trabaho. Tamanipon ita. Idyak matan dagiti saan anasayat nga aramid ko. Tulungan ka amanggad aging ka iti kabailak. Kahit pasensya anak matan aanay. Tadi ka pulos tinultulungan iti kalabas. Nagbalinak pa ikit ya padagsan ka anak ko. Napatag ka kanyak tatang. Iso akayat ka nga ipaayan iti nasaya at apanagbiag. Husto ti kunayo. Mga barwanan tayo, katlipatan tayon tinapasamak. Unay tila dingit dagiti agamama ng Emmy, idinadanon ti kanito apanawan dan ti balay kan solarda. Ngam awan ti mabalinda pabasulan, gapo ta desisyon da nga agamaday jay. Uray siya nasakit matiriknak, ngam awan mabalin ko, taagpapada kami nga awan dakkel a kwarta nga ig-iggaman na. Nagabang nga ro dagiti agama iti mutla si dagmi. Kat iti panaglabas ti aldaw, nakita ti panagbalbaliw ti kabsat ko. Pasaray mapan makitang dan, no kasjay nga adda mga yabkan kuana. Kat ti pagsayaatan na, saan anapidi iti trabaho, basta kabailan na lakit di. Gapo iti kasjay anapaliiw ko manang, napagnumwan mi iti asawak, apagbalayan mi dagiti agama, iti basit asular iti likodan ti balay mi,
taisupay amaksay iti gastos da iti binulan nga agab-abang. Kasta unay ayaman da kada kami, kat maragsakan kami mat nga agasawa, taday talaangan ti ammumi ama itulong mi kadakwada. May isa daytoy apalagip kadagiti papagayam, nga agraira latta ti kinadakes iti aglawlaw tayo. Iso asaan tayo ko mga agdardara sudos, amang serrek iti may sa abanag, nga awan kasiguraduan na. Nang runa, no ti agnangabit, ket ti kakaisuna asanikwa tayo. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Silin. Pagayam ko asilin, nagkasang meten tinapasamak iti kabsat ken kaanakam. Nasakit at talaga panunutan at tinagrigrigatam kat mapukaw, gapo iti dakas nga aramid ti pada a tao. Kinapudno na saan laeng nga isuda tinakapasamakan iti kasta pagayam ko. Taaging nga ita, agraira pay laang dagiti scammer, iso nga agridam tayo kumaakanayon. Saan tayo basta mamatpati kadagiti offer da anangato nga interest ti kwarta no aginvest tayo kadakwada. Sigurado nakaibati da iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, taagtultuloyen ti panangabarwanan dagiti agama ken ti panagbalbaliw ti kabsat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban. Tibia